ONG La'o Hamutuk defende polítika soberania ai-han no agrikultura, hodi poupa orsamentu ba importasaun ai-han. Sesta ne'e, koordenadora peskizadór ONG La'o Hamutuk, Marta da Silva, ho nia ekipa hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hato'o sira-nia opiniaun liga ba polítika soberania ai-han no agrikultura ne'ebé sai mós preokupasaun ba governu durante ne'e. Tuir nia, daudaun ne'e governu tenke prioritiza polítika soberania ai-han no agrikultura, hodi bele garante ai-han ida ne'ebé kualidade ba povu no hamenus orsamentu ba importasaun ai-han ne'ebé nakonu ho kímiku, hodi afeta ba saúde públika. Ami haree katak agora daudaun ita presiza haree mós ita-nia soberania ai-han, no mós setór agrikultura ne'ebé sai preokupasaun Estadu nian, oinsá ita bele ultrapasa, ita bele hakat ida-ne'e, para oinsá ita bele redús, pelumenus ita bele redús ita-nia importasaun ba ai-han sira. Entaun ami haree importante ida mak urjénsia mós husi diversifikasaun ekonomia. Dala barak ita mai ho konseitu, ita enkontru, workshop balu konseitu diversifikasaun ekonomia, maibé oinsá diversifikasaun ekonomia ne'ebé bele implementa no bele ita mós hamenus mós dezempregu liuhusi setór-setór agrikultura sira, inklui bele kontribui mós ba ekonomia rai-laran. Entaun ami haree katak asuntu hirak ne'e importante loos atu diskute ho Na'i Prezidente. Sosiedade sivíl ne'e mós husu ba Prezidente Repúblika atu fó hanoin ba governu hodi tau prioridade polítika soberania ai-han no agrikultura iha orsamentu tinan 2027. Ami mós ezije, ami mós husu ba Na'i Prezidente bele ko'alia ho governu atu hadi'a mós meius transparénsia, akontabilidade mós ba ezekusaun, inklui mós oinsá iha prosesu elaborasaun orsamentu ba tinan oin nian ne'e atu foti atividade prioridade liuliu ba setór agrikultura, maske ami haree katak programa barak ba diversifikasaun ekonomia, mas ami hakarak diversifikasaun ekonomia ida ne'ebé bali setór agrikultura, peskas, pekuária, turizmu sustentável, ami hanoin katak ida-ne'e bele ajuda liu ita-nia ekonomia rai-laran, hanesan ita hotu hatene, ita durante depende demais ba fundu petrolíferu, ita-nia kampu balu la funsiona, entaun hanoin katak ita bele diversifika ekonomia ba setór ida-ne'e, bele sustentável liu. Duké ita kontinua beibeik ho indústria estrativa sira, maske nia bele fó osan barak, iha tempu badak, maibé nia la sustentável. Entaun ita hanoin katak osan-osan sira ne'ebé agora ita sei iha, husi fundu petrolíferu nafatin kontinua uza hanesan mákina arranka ida, para ita bele dezenvolve ita-nia setór sira seluk. Daudaun ne'e, governu kontinua halo asaun oioin atu implementa polítika soberania ai-han no agrikultura, hanesan distribui fini no insumu agríkola ba agrikultór sira, reabilita no harii sistema irrigasaun atu fornese bee ba natar no aumenta produsaun, fó tratór no ekipamentu agríkola ba grupu agrikultór no kooperativa atu fasilita servisu. Agostinho da Costa, Marcos Xavier, GMN.